Дорабалорунга хеге сахасер информационы берини көрөгөн студияга Павел Никифоров билебин маңдай сүрүн сонунтан кылгастык билендирбин. Бүгүн балаганын маңдай гыта дойдур күнен бири күнө. Бедия түгөн жоккускеге 2 бүк бөрүлөк болду. Жоккускек варат маркатын түөлбетигер бири күнүн баттаха түргөн сырылар интернет келди. Артика кең келетигер барагылдыбы бөгө темир арастаган сагаланына онно бастыгынан тикси тигисте. Бүгүн балаганын маңдайга чыгылата дойдур дүнөн бири күнө оттон бүгүн жоккускек күскө корот 200 түөл бетигер 2 бүк үөрүлөк болду. Ол курдук 360 местелек саңа гимназия үөрүлөк авлыта үөрүлөк бүгүн болду. Алтын чоранчукдарда жоро түгөнгө Элдаркан Айсей Николаев кыттан үөрүнөтчүлөрү учууталлары төрөппүттери ититик истингника кардалата саңа гимназия кең үөрөктөн кийинен болар. Ол эбетер оғылар кырас астырттан тулалырай геға қарыста бұллақтық сығын нахан сайды дықтыра, техническе предиметтері тағынан омуқтылын дірінгетен өреті ектіра, гимназия 5 тұхынчаттан тақса квадратны метрі еннәқ, манна тұхынча көз үренәтчі ұғойылдуға. Үйрағылар ғанан баруслу бетерілді бет, арас опыты ұғытырға лабораториялар, улахан библиотека, ақтавай салы бар, қаз бірді дәе туханнақ темеға анан, онны жүрелен кергетін оңырбұттар, кырас қалабыттар. Гимназия бит, амбастыкы уратыты джен экология сығыннақ, кейі дуғаттын, майгытын, айылғаны, қайда қарыстықтағын, қайда сығыннақтағын, бартын опсайынан рукай бігі кепсі бит, оны, конечно, кейі тыллары білектәқ. Онын английская дополнительна үйреті бит, әбі углубленный дік, оны математиканы, оны информатиканы. Онтан жоккускек корот марка түөлбетигер түргөн сыйдам сырылаак интернет келди. Били күнү батта ону марка маңнаги нөмерде осколотугар арайдылар. Кийин корот баалыга Евгений Григорьев кыттыын ылла итиистиңе кардетинетте бөтүгентен лаактака марка оны саталолоктоктору үөрөк оны сударыстыбына өңүнү талбыт туханар болулар осколок олурак ковид биреметигер дистанционно неманан берилер үөрөгү каачыстыбалаактык ылар кыяктанылар. Бо саталлык докторгор, мархалык докторгор үрдөк үрүлөк үркетехилек түгөн 9-чы жыл интернет кохобунар кыктанна комоюк эм булырыңы үрөк кылыгар хоруктур интернет тарых буландар түн үрөк терегер дистанцион үрөк терегер гархан түгөндөр болуп тура. Аны бу түргөн байыл ылынылары ылламыт бу партнер бутун ОО диапазону Якутск энергоны Горсветы кытта бир командын үлләмит. Бо бүгүнкү күнгө келген саталоону маркана кулбатып отурат. Мен аны тандарда элебин, кетигилек үйрө кылым баргалын. Санатан атта касака сергер билий күнүгөр сүйүс түрдүн агыз тыгынчы огоз куала анын боругун аталаата ону серге үйрөк билий кыадыгар бүйөн тыгынчы устужуан кирди. Бүгүн улус ураты долгутулаах күн маңнаги класска кирбит 16 тыгынчы огого болла ону таханан оскуланы бүтерер класстарга кирбит оголорго эмие. Онтон бүгүн чурапчыл угугар 415 Крачано скола ого баругун аан бастан атыллаата улуу сүрбө 5 осколтыгар барта 4 тыгынча кереңге ого үөрүнүйага ону теңе Дмитрий Петрович Куоркин атынан чурапчытагы республиканский ого спортивный осколтыгар 404-дан такса ого сахабыт сирин арас мунуктарыттан үөрүнө келдилер. Оголор сылдата спортка үрдүк ситилеринен үөрдөлөр ол курдук быйыл Марианна Федорова алтон түр қарақтақ дуобаққа аңдойды екіс местіні мантаханан Ян Федоров бұл жынан ұтығы Россияхінен ұтылды бұт күрекқа бастық местіні ұлары сетес біттірі. Бұл бұл күй үрекшілі бігі қоратуы болар. Ола бәтір бігі өпішнікті бұт, олимпиестер бұт. Роман Михайлович, Палпинеген, Александр Николаевич Иванов, олимпиадының көйі бұты 4-5 жылы. Оны кытты спортивный школы түріттен біте 6-5 жылы. Иті юбилейіне датаға өпті бөхінірін бігі бұйылғы үйрақ жылын үтіе біріқтарда құрысты біт. Ола бәтір бігі школы бұт, коллега бұт, бігіл үйл коллега бұт, Рейна Степанынна Гевичіна сүз қырақтаққа андайдыны көйен бары бұтын өтті. Сонунлары салғыбын бүгінгі тұрғынын республика селегер отығыр 36 тұхын чекеренге гектарғы 5 ойыр баарын мұлардылар.
Бутуғынан суғалыштап Сарсырдаңы мұнняғар бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников етіндерді білігін дағыны Мирнай районығар сонтар ұс мая оны чурапчыл ұстаргар сүйілбес әтті ойыр бағары бары білетінер. Бағару мұлларығы күйісті әғілі ұс маялы ұғығар ұтылар. Оту боқсуға 210 сәтті кейіні 19 техниканы ұтылар. Минерализі ованнай балағаны кенгәтәлілер саңа көстіп ұтуат көрдігенін ұмыллар алылар. Бәрдір ұмыруға кәтән көрігі жұны бірағыға сетті бір авиационный техник өлеті, бір тәліптар. Нәхелен әп бұнларға экономика объекторға бағар құттылық оған бәлеті өте. Кәлер әкі тіңінші сүйілбек кесілгі бағар тан турар котталлах кем баарда турату котталлах кем нерегер белемнини сагаланна бу тухунан ил дархана исен Николаев республикалык докторугар тухайны титигери хитнерде келин климат сылыян күтүлдү бете коттуттан ыксаллах быгы болар үксәте онан сиеттерен бир кустан олор бокко бут келер баардырга билингеттен белемнене бит диете ил дархан Айсен Николаев белетевитнен дойду президент Владимир Путин жаһалынан регионнар кыяктарын үрдеттен ойур баһарын утары оксуһар газ үрбе 4 миллиард сол кобай көрүлүлөр болбут Россия правительствотун өйө билинен бу сыл бүтүр дери Росрезерветтен якут лес ресурстарылтыга сүрбе улахан кымталах техника келектер. Оны тенге Google Insight дитгар программатын программа итинен анал техниканы булар газ 104 9 олкобай миллион аламмыт ол суматтан 16 бульдозер ДТ-сәтті 15 онны сәтті улахан тегаш атылығылыға. Балаған айын маңнай күнігер бүгін сақа сергер коронавирус инфекциятығыр сысты 104-дан 4 саңа түбәлтеті бәлетінні. Ол егер білден тұра жоқ сама әлбәқ ағуан бір кейгер идді. Ол кеннен нерінгерегі ағыз сонтарғы сәтті мирнеге 4 кейгер сұтылынна. Алла яқыға бүлігі ленскеге намыңа ұс алданға бәң бұтантайғы үсті түбәлтеті ағызды. Оны сәрге кәккіл ұстарға иккілі бірді кейі әмесі ғынна, суыққа тоқары лабораторияларға үсті ғынча ағыз 104 аналия жәнчейділер. Оны ғыры тұрғыттың қолбу тұтан ақтаққа республикаға барыта 1 миллион 300 биоғын иккі тұғынча 260 сәтті тез оңғылды бұд. Коронавирус ырытынтары вакцинацияның толыры бұд жоңы қарчы беректірі. Олы бетер бүгінгеттен сағалан ақсыны үйнердері икі төгілден бар жоңы қарчы тек сәргер оңнюға ұйтықтыра. Россия правительствотын бұғарытынан уапса бір тұғынча кейі сүйістіу тұғынча сол көбайлыға. Правительство вакцинацияны ұлбыттары қайған қадағалағына граждандар бәдір обетігір қағымнилақтырын онына тулалыр жоны қарыстағыңа жанғаларын иін оңғылар ден вице-премьер Татьяна Голикова әтті. Оңынар лотереяға оң ағыстарын туалбытыдар жонтан сағалан барараңа қабылылар. Манны сүріне дейін кейі Россия оңғылды бұд вакцинаны толыры бұд болуқтақ. Оңынға күттір жон бары вакцинацияны аспыт бір келім регистрацияға келбіт ұратын өмірді болуқтақтар. Ол сүнінен кем қарчыларын bonus.zazdorovia.ru рф ден сайқы тағарықтыра. Оны сәрге госуслуге порталының білдірем екелеға. Артика кен келетігер қабылылар ұлы ұстары бұрағылы бұд темерттен бөқттен сұстан растын еқтіра еті барыта ұрас артикаден федеральны барылынан күйалылар болы. Қазда сыллақ бұра егетінен барар далағынна күлі бір бастығынан бұлыңғылығын тексі бөлігер сағаланда субботын үктіғынан Екатерина Мосова кәпсір. Күйісті ақтығыл күхуғырар дейбәкке көқті-өқтік тұрында қара табылылар дейін саналақтар, бұл лаптеф мауыры кітілігір субоды нүктан үлімне әрджан. Күржеге дағаны қасаме сылы бұға тұз қоты сірі ұғабаттан сытар, бұлыр ұяға жәбін оқсыбұд темір әлемелерін кейі көрі-көрі сонниер қарастыр. Олиен Александра Яковлева бір бастығынан түрүт сірін үрі тардарға сұрыммұд. Мен оғыртақ бітін көрбіп боламын, жаман ғытықтақ ұрдуғаны үбінна. Ол деке бардаққа мапот, деке бардаққа үшіо болны, оның рағаны туақтар яқпыны, үтіндік темір туақтар әлбәқтар. Оныттан бұл ұлар ей тақсыға дейін әрін әбет.
Улари тахсар күне жила кемне кенегас жетирен келлем. Эрге харабыл арас тимире можи кран кузов бочкам. Текси бөлегин улусаларын толорон моры кытылын устун ыгыллан ки караган алалар тулалыр эйгени киптителлер. Икки тахтах туз бейтин буруюн арай рас артика диен федеральный бриегере көмөтүнөн боростун сеп. Хатонна ычча жон ылсарыттан комиссарыттан растаарыттан ки саната эрдиер. Огромное количество металла, дерева, каких-то отходов. И насколько здесь все масштабно, сколько придется работать, и не только нам, а в принципе сколько лет. И мы надеемся, что все-таки приведут нормальное состояние, что наведут красоту, и здесь можно будет жить как бы намного лучше, чем сейчас. Олорор сир рас буоларыгар туһуламмыт субутуньюкка кебегастик жаһаллар өттүн олы бетер каптаһаны беребине маһы тута миэстетигер уматтылар. Оттон 6-10 тонна тимири массынаа тиэйэн өлөнүнтэгэ пароходство баржатыгар киллэдилэр. Салгы аллара бестеанен согуруу куараттарга тимири ухаарар субуоттарга ыттахтарына ону тухага таарыхтахтар. Уовсайынан аңардыс быйыл тикси бөлөгүттен 200 тонна каарбак тимир комуллуктаак. Ол мантенера тикситтенера бул батах. Биги бламытыгар бу Нижнеянске бөгөлөгиттен. Ол порттан эми сентябрь хаңатыгар. Би судна ме тенен металлолумуна темен барыкта. Кини Санкт-Петербургга тие барыкта. Ол эки топтор ден биги терилтебит суднада. Онон бу үлөлөр тиндик хагаламыттар разы көчтөрдү барыкта. Онон бу артика раһрыгар. Проект сагалынын индикатор. Түйрак түстө аны билген бары күйү артиканы өрөтардырга. Этелери туз коту сири кому жокка деген сана өскепте син кастасыл боллам. 2013 жылга 600 BMS тонна темир растамытам. Ол кедине улахан барыл оңкула оңгуллан, төө үп карчы баранара агыллан же улакка кирер кактанна. Арыга тахамы бэхэ эти бырагалуу карабылдар көбүктүк. Энэ барда хэтта карабыл турар. Уоннын реми хэталдагына ман уут юуна анхара хуак болан хэтар тухта бүкөштү бэтлэд яханада. Барата тинне хэтта тэнчэ тонна эта карабылдага кемир баадын бэлэ тэртэлэт бирмэнна. Бу утилизация судовкен туспа программан барыга тойдедаха онна Онтон чугастагы бланы ыллакка тикси бөлөгөр оңоюн турар эрге таз жийини оту көтүрөн саңа тутуу укулаатыгар туханыктарам итүле 2-нче сүрбө түөт сылга бүтүктөк. Ону таханан эхил экологический проект итинен тикситтен 5-нче тонна темири хомуен ыдыктарам итибарда артика чепдик ырас боларын жон түөлбелен олорун туһугар боллаган. Екатерина Мосова, Марфирина Алексеева, Артём Алексеев, тикси чугускай. Манан бүттүбүт эфирге көрсүйөк кадерим.